Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Salsabila Ramadhani dengan nomor BP 2011312004 dari kelompok B kelas 3A. Di sini saya akan melaksanakan promosi kesehatan etika batuk dalam pandemi COVID-19. Di era new normal ini, Anda perlu mempraktikkan etika batuk dimanapun dan kapanpun. Etika batuk ini penting dilakukan untuk meminimalkan penularan penyakit. Penularan penyakit dapat berlangsung sangat cepat dari orang ke orang dikarenakan virus yang terdapat dalam droplet lendir yang dikeluarkan saat bersin dan batuk. Batuk adalah bentuk respons tubuh alami karena adanya substansi asing yang masuk ke dalam sistem pernapasan. Refleks ini menjadi cara tubuh untuk mengeluarkan kotoran atau iritan yang mengganggu sistem pernapasan. Etika batuk sebaiknya memang dilakukan kapanpun dan dimanapun, sekalipun Anda dalam keadaan sehat maupun sementara itu orang yang sakit wajib melakukan etika batuk ini. Upaya mencegah penyebaran penyakit adalah dengan menutup mulut dan hidung dengan tangan saat bersin dan batuk. Cara yang tepat menerapkan etika batuk itu yang pertama, menutup hidung dan mulut dengan tisu. Jika Anda hendak batuk, etika yang tepat adalah segera mengambil tisu untuk menutupi mulut dan hidung Anda. Langsung buang segera tisu yang digunakan ke tempat sampah sebelum tisu tersebut disentuh atau bahkan digunakan oleh orang lain. Batuk itu sendiri merupakan refleks yang terkadang sulit dikontrol. Ada kalanya Anda mau batuk tapi tidak sempat mengambil tisu untuk menutup mulut dan hidung. Maka batuklah pada bagian dalam lengan atas Anda, jangan pada telapak tangan. Yang kedua yaitu menjaga jarak dengan orang lain. Ketika batuk, jangan lupa untuk memalingkan wajah Anda menjauhi orang-orang yang ada di sekitar. Etika batuk seperti ini dilakukan untuk memastikan tidak ada cipratan droplet yang mengenai tubuh atau wajah orang lain. Lalu yang ketiga, mencuci tangan dengan sabun atau menggunakan cairan antiseptik. Dianjurkan untuk mencuci tangan 6 langkah selama 40-60 detik untuk pemakaian sabun dan 20-30 detik untuk pemakaian cairan antiseptik. Lalu yang keempat adalah menggunakan masker saat sakit. Penggunaan masker juga sebaiknya digunakan dengan tepat. Ganti masker secara berkala atau cuci dengan sabun yang mengandung disinfektan jika menggunakan bahan masker yang bisa dipergunakan ulang. Baiklah, selamat mencoba.